e bele fu a kama. A no sabi na kama obia o. Te yu e bele fu a kama e. Ma yu no sabi na kama obia o. Yu mu go wasi, dan yu mu kon. A ya doro maite, ya doro maite. Obia ya doro maite. Yu mu go sreka, dan yu mu kon. Ya doro maite. Obia ya doro maite. Boi ya doro maite. Yu mu go sreka, dan yu mu kon. Obia ya doro maite. A ya doro maite. Yu mu go sreka, dan yu mu kon. Ya doro maite. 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 Suma e bele fu a kama e. A no sabi na kama obia o. Te yu e bele fu a kama o. Yu no sabi fu a kama obia e. Boi, yu mu go wasi, dan yu mu kon. A ya doro maite, ya doro maite. Yu mu go sreka, dan yu mu kon. Boi ya doro maite. Ya doro maite. Obia ya doro maite. Yu mu go sreka, dan yu mu kon. Ya doro maite. Obia ya doro maite. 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 Baya sumukulete, sumukuleti nanga woyo. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye, sumukulete, sumukuleti nanga woyo. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye. Baya sumukulete, mi baya woye. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye. Baya sumukulete, mi baya woye. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye. Boi sumukulete, mi baya woye. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye. Baya sumukulete, mi baya woye. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye. Baya sumukulete, mi baya woye. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye. Baya sumukuleti, sumukuleti, sumukuleti nanga woye. Aye, sumukuleti nanga woyo. Aye. Baya sumukulete, mi baya woye. Aye, sumukuleti nanga woyo. Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, brada nanga sisa. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, te na den wan san go sabana fu mama sei, fu papa sei. Te na den wan san ben de ini a katibo, bifo a katibo, ini a katibo, baka katibo, mi e bari wan bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. Mensen, brada, sisa, like so, fa mi taki, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi Obia, en nen na Titi, en mi sidon dyaso tide ini a nen fu a Tata, en ini a nen fu ala den konfo san de a lontu, komopo, yu e go tapu, mi sidon dyaso tide tapu a sonde bakana disi. Vandaag is 28 juni 2026. Mensen, a dei, a mun gwe of den dei nanga neti pasa so esi esi. Ma ya, dape mensen, mi wani bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi odi dape. Na Para dape, Masiperoti. Anga Roni Fina tapu kilometer 38. Anga ala lespeki nanga saka fasta, mi e bari odi gi hii Sranan kondre, gi ala sma dape na Sranan kondre, mopo fu Para, Komiti, Koroni, Nickerie, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini, Guyaba kondre, ala den presi dape. Mi e bari odi dape na ini Sranan kondre. En ik groet iedereen daar zo na pad Veronica. Mensen, even mi o poti a fan fu mi aan even, want a man waran dyaso. Doordat mi abi pikinso waran sani, wan pikin baro kon. Ya mensen, ala den sma dape, La Tour pasi, even vanaf zeker van Kalaweg, Rangu pasi, Sunny Point, ala den sma dape, Abra Broki, Komiti, ini a groep Paramaribo. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. En ik groet iedereen daar zo in Frank Guyana en in Guyana tu. Odi, odi. En mi e bari ala sma dape na Tata kondre, dape na Zwolle, Hilversum, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Utrecht. Anga den sma dape ini, mi kan Zwolle, Bas Zwolle, ya. Anga den sma dape ini Bijlmer, dape Orlando, odi, odi. En iedereen daar zo san mi no kari dape, mi e bari wan bigi odi en groet iedereen daar zo in Frankrijk. Verleden Marigate. Na a pikin fu mi, mi gedopte pikin, Marigate dape in Frankrijk, tapu wan bigi yari. San mi denki ben de freida. No, a ben de freida ya. Oh, ya, freida, mi denki. Mi no denki, freida ya. Èn mi e feliciteer en fu dya uit nanga ala lespeki nanga saka fasi, mensen. Èn mi e bari ala sma odi dyape in Amerika dya tu, nanga ala lespeki nanga saka fasi. Èn na Miami, odi, odi, lespeki nanga saka fasi, mensen. Mensen, tide wi o taki sanede wi e frede gi unsrefi. Mensen, hopelijk ala sani de bun dape tapu Facebook nanga YouTube. Mi du wan sani. Ma now a sani san mi du, mi du wan verkeerd sani, want mi background tapu a sani no bun. Ma luku efu mi man kan change en dyaso, mensen. Even aanhouden met me, ik wil even wat gaan veranderen. Mi wani verander mi background even tapu wan tra sani, want a fasi fa a de now, dan kan ik helemaal niks lezen. Maar ik heb het nu veranderd en now kan de so wan fasi mi kan lezen ala sani dape. En ik denk van ja, ja, mensen. Mi no sabi efu ala sani de bun, maar hopelijk ala sani de na fasi. Ja, mensen, tide wi o taki abra, leki fa mi taki, abra a tori san mi taki so net, a fa wi e frede gi unsrefi. Maar in elk geval, brada, sisa, tide mi sidon dyaso. Mi de kowru, rustig, relax, mi de relax, mi skin de so, kon taki relax fasi. Maar a sani de tu taki sonten, sonten a skin wani, of den konfo wani, taki yu no mus du neks, yu mus rust yusrefi gewoon nanga ala sani san, wi san mus kon, wi san no mus kon, yu mus sidon rustig en relax yusrefi. Zodoende daarom mi de nownow de relax fasi, omdat sanede, brada, sisa, mi e bribi ini misrefi, mi e bribi tapu na Tata, mi e bribi tapu den wan san ben de bifo bifo. Èn dati na a bigi sani, a bigi sani yu mus bribi. A bribi mus dape, efu a bribi no dape, dan brada, sisa, dan wan heri, a no taki san no psa nanga yu of wat, ma yu o de in twijfel nanga san san yu e du èn san san yu no musu du. Èn doordat yu mus sabi leki libisama, leki yorka, taki yu e waka nanga wan buba, nanga konfo e waka ini a buba tu, san yusrefi, san na Tata gi yu. Èn doordat yu abi fu meki zeker taki a buba de na a bun fasi. Yu abi fu meki zeker taki a buba de gezond fasi. Èn yu abi fu de zeker taki yu e bribi ini yusrefi. Yu de zeker taki yu e bribi tapu na Tata, èn yu de zeker taki yu e bribi tapu den wan san ben de bifo bifo. Èn taki tu, arki ya, wan moi tori ya, taki yu mus lobi yusrefi. Want dati na a belangrijk sani, want efu yu no lobi yusrefi, dan brada, sisa, is een probleem. Want son sma de, den no lobi fa den de. Mi noso no bun, mi yesi no bun, mi bele no bigi, mi bobi no bigi, mi wiri no de bun. No. Na san na Tata gi yu, na san yu abi, a dati yu mus teki. Yu ferstan, brada, sisa? Yu mus brasa san na Tata gi yu. Efu yu go change, a de na yu. Ma yu sabi taki te yu change, a no yu dape, want te yu teki ala san puru san yu poti, dan yu o si yusrefi. Na leki te yu opo mamanten toch, brada, sisa, toch, dan yu go ini a, èn furu fu unu, wi e frede luku unsrefi ini a spikri. Wi e frede luku unsrefi, wi e luku even. No, wi abi fu luku unsrefi toch, brada, sisa, ini a spikri. Dan yu o si yu eigen. Èn sonten, sonten te yu luku yusrefi ini a spikri, dan yu e si wan tra fesi, wan tra fesi tu. A tra fesi, of a tu fesi, a derde fesi, a fo fesi. Na den bigisma fu yu e waka kon e sori densrefi taki luku mi dya tu. A no a wan nomo san yu e si, ma luku un dya tu. Sonten na owru granmama, sonten na owru ingi p'pa, sonten na owru. Brada, sisa, daarom a switi, a lobi fa a sani de toch, brada. Te yu sabi suma na yu. Want dan yu kan si den verandering san e kon son leisi in seconde. Sonten less than 1 seconde e kon. Èn te den konfo e wani meki yu si den, dan yu e si den. Na leki sonten, sonten yu e luku libisma toch, dan yu e si a change. Yu e si a libisma, ei, a no libisma dape. Yu sabi toch, a wan tra sani dape. A no, kon taki, a no yorka dape. A wan tra sani dape. San nen, sonten yu sabi, ma sonten yu no sabi. Èn so yusrefi, san e luku yusrefi, yu no sabi dati na yu. Yu si toch, brada sisa. Èn dati na a moi fu en, omdat sanede, yu sabi suma na yu, èn yu e bribi ini yusrefi, èn yu e bribi tapu Nana Tata anga den wan san ben de bifo bifo. Want dati na a belangrijkste, yu mus dus bribi. A bribi mus de ini yu. A no mus kon tapu yu. A mus de ini yu. Want sonten libisma, toch, den yere, den si, èn den smeri, èn den bribi. Dati de tu. Ma sonten, sonten a mus de ini yu taki iniwan sani san mi e si, iniwan sani san mi e yere, san mi e smeri, mi mus bribi. Èn iniwan sani san mi no e yere, èn san mi no e bribi, èn san mi no e smeri, san mi no man si, mi no man yere, mi no man taki, mi mus bribi, omdat san de san mi leki libisma, leki yorka, no man si den sani dati. Èn dan toch, brada sisa, leki san mi taki toch, unu toch leki yorka, unu no mus suku fu kenki fu gi wan libisma. Efu yu e kenki, kenki gi yusrefi. Èn te yu du a kenki, yu musu man si a resultaat fu en. Èn yu mus sabi sanede yu e kenki. Want yu no kan kenki zomaar dan yu no sabi sanede yu e kenki. Tide yu e dringi wan, yu e batra biri. Tamara yu e taki no, mi no dringi a batra, mi o dringi wan grasi biri, wan grasi biri nomo. Ma dan yu mus sabi sanede yu stop fu a bigi, a batra go na a grasi. Want a uitkomst mus sori, èn yu mus man si a positief fu en. Want te yu e kenki, a kenki mus de positief, a no kan de negatief. Want efu a de negatief, dati wani taki a no bun. Yu e sabi, brada sisa. Èn daarom toch, brada sisa, a sani switi te yu e libi nanga yusrefi, yu e brasa yusrefi, yu e busi yusrefi, yu e plei nanga yusrefi. A no de plei tan yu. No go libi a tori dati. Nee, yu musu de nyan, dringi, lobi yusrefi anga ala lespeki nanga sakafasi. A sani de, yu mus lespeki yusrefi, èn lobi yusrefi, pe yu sabi taki te yu waka go tapu a dan, te yu miti lanti, dan lanti e lespeki anga ala sakafasi. Lanti e lobi nanga ala sakafasi, omdat sanede, yorka, te den miti yorka, yorka te yorka miti, den kan si, den kan yere, den kan smeri, èn den kan taki, èn a sani de, den kan si taki, ei, a sma disi e lespeki ensrefi, e tyari ensrefi na a fasi, èn a lobi ensrefi, èn e bribi ini ensrefi. Want dati na a belangrijk sani toch, brada sisa, wi alamala lobi taki. Wi alamala sonten, sonten un lobi waka èn sonten un wani lon. Ma a lon san un wani lon sonten a no bun. Ma sonten yu mus lon, bikasi efu sani e waka miti yu, san yu sabi taki, ei, mi mus du disi esi-esi. Omdat efu mi no du disi esi-esi, mi no sabi san o psa. Of sonten mi sabi san o psa. Yu ferstan, brada sisa. Èn daarom a belangrijk de toch, brada, wi, un mus tapu lon gi unsrefi. Un mus tapu frede fu unsrefi. Omdat sanede toch, brada sisa, frede, fa frede kon? Frede na yusrefi e meki en. Frede na yusrefi e meki en, frede no e kon no wan tra presi. Sonten, sonten libisma, a manipulatie kan tyari a frede kon gi yu. Helemaal 100%. 100%. En daarom, te yu sabi yusrefi, te yu e bribi ini yusrefi, yu kan sabi èn yu kan si san e pasa lontu yu, èn san libisma e tyari kon tapu yu. Wan luku toch, brada sisa. Son leisi a reden sanede tak' wi e lon gi unsrefi, e kon moro furu taki un no sabi san, even mensen, un no sabi, mi e luku wan sani even, hè, even mensen, un no sabi fa sonten, sonten un mus behandel, fa un mus puru a, kon taki wan problema de, un no sabi fa un mus puru a problema, èn dan un e lon gi en. Dan un e lon gi en, te un lon, dan sonten, sonten un e lon, un e lon, un e lon, lon, ma un no man stop lon. Èn dan son leisi un e stop, ma dan son leisi un e bigin baka lon. Omdat sanede na a bribi san un no abi ini unsrefi, dan un e lon. Sonten un e lon fu suku a lusu, ma sonten un e lon fu suku lusu, ma lusu de gewoon na ini unu. Son leisi na wan krabasi nomo yu teki anga watra, of anga malasi, of anga sukru watra, dan yu e du san yu abi fu du. Sonten na gewoon yu abi fu taki anga yusrefi. Son leisi na gewoon yu mus wasi srefi anga gewoon ini alen watra. Ma a sani de taki son leisi te wi e lon, un no e prakseri. Son leisi wi e lon, omdat wi e frede, tumsi frede, tumsi bruya, omdat sanede, un yere furu. Mensen, even water drinken, hè? Pardon, hè? Mi opo a sani. Aha. Omdat sanede, wi e lon tumsi gi unsrefi, wi e frede gi unsrefi, èn wi e bruya. Omdat son leisi, mi o taigi wan sani, sanede wi e frede gi unsrefi tu, omdat sanede, sonten, sonten, sowan fu unu waka someni presi. Èn sonten, sonten, un miti furu, un si furu sani san psa nanga unu. Brada sisa. Sonten, sonten, sani san e pasa nanga unu, un no man beschrijven, un no man poti en na tapu wan papira. Of sonten un kan skrifi wan heri buku san pasa nanga unu. Dan wi e frede. Sonten gewoon so yu de, yu e yere bari, yu e fadon a doti. Sonten, sonten yu e si sani, yu e yere sani, yu e smeri sani, ma yu no sabi san na en. Èn dati a bigi problema de. Sanede yu e lon gi yusrefi? Omdat sonten yu e lon, ma yu e suku yepi. Èn dan sonten, sonten yu no man go sreti na yu m'ma, yu p'pa, yu brada, yu sisa, yu omu, yu tante, bikasi den alamala e lon. Den alamala de na wan lon pasi tu. Èn moro furu a lon pasi pe den go na ini a kruis. Na ini a kruis den go. Èn dati toch, brada sisa, na wan mama problema fu yu san e lon gi yusrefi. Èn dan yu na wan sma san sonten, sonten yu no e bumui nanga furu sma. Èn sonten, sonten yu no sabi suma na yu p'pa srefi. Èn sonten, sonten yu no sabi suma na yu m'ma srefi. Èn sonten, sonten yu no sabi suma, yu no sabi yu eigi famiri tu. Dan yu tnapu yu wan. Èn a bigi sani san wan lo brada, a sisa e lon, a de sonten den no abi p'pa, den no abi m'ma moro. Den de sonten, sonten den lon go suku pe mi m'ma de, pe mi p'pa de, ma den no de moro. Ma den go suku wan m'ma, den suku wan p'pa. Den suku wan waran. Ma den p'pa nanga den m'ma no de moro. Nanga den sisa nanga brada disi. Na den wan san moro furu e lon. E frede gi densrefi. E feti nanga densrefi. Omdat sanede, den man taki mama na sribi krosi. Papa de tu. Son leisi yu abi p'pa nanga m'ma tu. Ma te no wan fu den tu no de moro, fa yu e du? Sonten, sonten bigi bigi wan san abi omeni 50, 60 yari e denki ete taki, e taki son leisi, efu mi m'ma ben de, of efu mi p'pa ben de, dan tide mi no ben frede gi misrefi. Tide mi no ben lon fa mi e lon tide. Ma den fergiti wan sani. Yu p'pa, yu m'ma de ini yu, na leki fa mi taki, nana tata de ini yu. Ma sonten, sonten, un brada nanga sisa san de no sabi a sani dati. Ma tide mi e taigi unu taki ala sani de ini yu. Fa yu e puru en kon na doro, a de na yu. Fa yu e herken en, a de na yu. Èn dan toch, brada sisa, a herken èn fa yu e puru en. Èn fa yu e tapu lon gi yusrefi. Wi alamala, sonten wi e taki, maar mi no sabi fu taki, mi no sabi fu begi. Efu wi alamala e taki dei nanga neti, lon mumu fu bla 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 nanga ala sani. Yu e go na wroko, yu e de na wroko san yu sabi bun na fasi. Dan san ede ini yu? San ede ini yu? Yu e lon gi yusrefi, ma te yu de na wroko yu no e lon gi no wan problema san e kon tapu yu tafra. Baka computer. Na ini a smenti wroko san yu e du. Na ini a lasi wroko san yu e du. Yu e lusu en bab, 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 yu e du ala sani bab, bab, bab. Ma te a e kon tapu yu, yu e lon. Taki mi no sabi. Mi e frede. Mi e frede teki hori wan krabasi. Want mi no sabi san o psa te mi hori a krabasi. Mi e frede, want mi e firi wan sani e waka kon wan mopo uit mi skin. Mi e frede fu bari. Omdat den buren o yere mi, lanti o yere mi. Ma te yu de na wroko, lanti de ape tu toch. Ma yu no e frede gi den, yu no e lon gi den. Dan san e de ini yu, toch, brada sisa, yu e lon, yu e frede gi yusrefi. A no kan toch. A no kan. Want ala sani de na ini yu san yu mus abi. Taki yu e waka na pasi san yu abi fu waka, san Nana Tata poti gi yu. Ma san de tu toch, brada sisa, na een onweten. San yu no sabi san o pasa te yu e bigin luku èn no lon gi yusrefi. Ma te yu de a wroko, yu no e denki fa a niet weten. San yu no sabi. No. Èn so un mus luku a pisi disi. Omdat san ede, brada sisa, te yu bigin luku ini yusrefi, san ede mi e frede, san ede mi e lon. Dan yu mus aksi yusrefi fu san, san e hori mi fu no teki wan krabasi? San e hori mi fu no taki nanga misrefi? San ede mi e frede go sribi? Want te mi e go sribi, sma e lon na mi baka, sneki e lon na mi baka, tigri e lon na mi baka. Sani e dyompo kon na mi tapu. Mi de a busi, mi de a liba. Sonten mi de a sabana. Mi e si omeni sma. Mi e frede. Want mi no sabi san mi musu du. Mi no sabi fa mi abi fu waka. A dido mi e frede. A dido mi e lon gi misrefi. Omdat san ede, mi mama, mi papa, mi omu, mi tante, mi neef, disi, dati taigi mi taki, na a sani san e pasa na wan kunu. A sani san e pasa na wan takru sani. Ma dan den no e taigi yu tu san na a sani. Den no e taigi yu san na takru sani. San ede a takru so. No, den no e taigi yu. Èn yu, dan yu e frede. Zodra sani waka kon, yu e beifi, yu e sweti, yu e krei, ala sortu sani e psa nanga yu. San ede? Omdat san ede, brada sisa, na manipulatie san son libisma e poti tapu trawan. Sonten na den kwakzalver san den sa e kari densrefi obiasama e tyari a manipulatie kon. Omdat, brada sisa, son libisma no sabi te den taki opo den mofo. Trawan e prei bigi obiasama. Ma den no sabi den wortu san den puru uit den mofo, son wortu e poti sama na tapu wan fasi. Taki densrefi no sabi san den du. Densrefi no sabi san den taki. Èn dan, brada sisa, san mi wani taigi unu krin. Solanga yu lobi yusrefi, solanga yu e bribi ini yusrefi, solanga yu no e frede fu taki, solanga yu e wroko, yu e go na wroko, dan yu mus sabi taki yu no kan frede gi yusrefi. Yu no kan lon gi yusrefi. No. Bika san mi e du na wroko pe mi kan du na oso tu. Mi kan du en iniwan presi. A no oso wan, iniwan presi yu kan du en. Te yu e go bai sani, yu no e frede. Te yu e go wasi, yu no e frede. Te yu e nyanyan, yu no e frede. Want yu sabi musu nyan. Dan san ede yu e frede gi yusrefi, san ede yu e lon gi yusrefi? No, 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 no. Want Nana Tata gi yu wan buba, a gi yu konfo. Den na yu begeleider. Den na yu mama, den na yu papa, den na yu wachter. Den na ala sani fu yu. A den wan kan krin yu pasi, a den wan kan meki taki yu no e frede. A no obiasama san yu o waka go san o taki nanga yu. No. Na san de ini yu o taki nanga yu. Na san de ini yu o sori yu. A obia o taki nanga yu, a obia o sori sani. Ma solanga den konfo fu yu no waka kon taki nanga yu, a no trobi san a obia taki. A den, na san den bigisma fu yu e taki. Na san den sabi, san Nana Tata gi den, fa den waka, fa den tyari yu tapu yu pasi. A den na den. Èn yu leki yorka musu arki. Dati na a bigi sani. Yu leki yorka musu arki. Èn no frede. èn no lon. A no trobi san mama taki, a no trobi san papa taki, a no trobi san omu taki, san neef, lanti taki, no. Winsi omeni taki, winsi fa mi taki dya tide. Efu konfo taigi yu, san yu yere dape na bun, of san yu yere dape a no bun. Of teki disi, du dati. Bika san a taki dape na so, ma yu mus teki so, yu mus taki so, yu mus teki so. Wi e si dape toch. Na den bigi sama fu yu, na den konfo fu yu e bepaal. A no a obia sama. Solanga den konfo fu yu no taki anga obia, a obia no kan waka. A obia no kan taki. Efu a obia taki, a obia e lei. Sondro a kisi opdracht. Èn daarom toch, brada sisa, yu mus sabi taki yu yorka. Yu mus sabi taki ala sani san musu pasa, of san o pasa, o pasa. Na frede, na lon san yu e lon gi yusrefi, brada sisa. Sonten yusrefi e lon leki yorka. Bika sonten san ede yu e lon leki yorka, omdati yu sabi a tru. Yu si a tru. Yu e yere a tru. Toch? Yu e smeri a tru. Ma yu no wani du en. Of yu no wani bribi. Dan yu e lon, dan yu e frede, dan yu e feti anga yusrefi son leisi. Ma yu sabi a tru. Yu sabi en trutu. Bika yu si ala sani, yu yere ala sani, yu smeri ala sani. Sonten yu taki ala sani tu. Mi o waka so, mi o du so, mi o du so. Ma na a bribi, na a lobi, na a switi san no de ini yu, san yu no lobi yusrefi. Èn yu no e brasa yusrefi. Èn yu no e taki anga yusrefi. A dape a problema de. Dape a heri sani de, brada sisa, omdati san ede, brada sisa. Mi o taigi wan sani dya tide. Bribi e kmopo na yu. Ma bribi kan kmopo uit yu tu. Omdati san ede, sonten yu kan si wan sani dan yu e bribi, ma sonten te yu go luku baka yu si taki a no san a de, a de tra fasi. A no san den taki, na san a de. Want te den taki taki ai, a kunu, a hebi kunu san e bari a yu tapu, a wan gaan dibri dibri fa den taki a sani. Ma te yu go luku, na a kunu san e taki e kon taki switi anga yu, a e sori ala sani, a e sori a heri famiri bere san e pasa, san e pasa. Den taki, o, oye. Dan na law den e suku law mi dyaso. Law den e suku law mi dyaso. Want efu a ben de so wan takru kunu, dan a sani bo kiri mi of o meki mi siki. Ma mi no siki. Ala sani e go switi anga mi. Lobilobi fasi. Mi e du san mi mus du. Yu si toch, brada sisa, san mi e taki unu dyaso. Èn daarom toch, brada sisa, mi o taki wan sani dya tu. Te yu e yere, te yu e si, te yu e smeri, yu musu altijd taki anga yusrefi taki, ei, san dya, of mi si, mi smeri. Yu ferstan? A no te yu teki a sani, dan yu go taki, yu go taigi buurvrouw, yu go taigi buurman, of yu go taigi disi dati. Dan yu go taigi wan lo sani, dan sonten sonten a tru, èn sonten sonten a no tru. A dido dido yu mus sabi toch, brada sisa. Ini ala ten, yu abi fu arki yusrefi, yu abi fu bribi tapu yusrefi. Yu abi fu kruderi nanga den bigi sama fu yu. Meki den leri yu, meki den meki yu si, yere, taki, smeri. Iniwan sani. Omdati san ede, brada anga sisa, wi libisama, wi abi wan sani altijd fu luku. Sonten unu son leisi, brada sisa, un lobi taki, èn sonten unu no lobi taki. Sowan fu unu man si, èn sowan fu unu no man si. Sowan fu unu man smeri, èn sowan fu unu no man smeri. Èn sonten, sonten, sowan fu unu kan yere, ma sowan fu unu no kan yere. Èn daarom, a no trobi fa, a no trobi suma yu e miti. Te den taki yu e arki. Yu e taki. Want kande sonten, sonten san libisma e taki dape, of a brada of a sisa san e taki, yu no man poti yusrefi ini a pisi dati. Want sonten brada sisa e kon, den e taki switi ala sani. Èn dan yu e sidon, dan yu e taki ma fa? O fa? Sanede dati e go so nanga dati? Sanede dati no e go a fasi dati anga mi? Ma dan wan sani yu e libi ini a pisi dati, yu no e go krutu anga yusrefi. Yu no e lobi yusrefi, yu no e bribi yusrefi. Yu e frede luku yusrefi ini a spikri. Yu e syen yusrefi. Yu abi wan sortu maniri abra yusrefi denki, yu abi wan sortu denki abra yusrefi. Sonten un brada sisa, sonten un e prakseri taki un lagi, un no abi disi, dati, trawan abi disi, trawan abi dati, ma yu no de so. No. San den abi, a san ben de. San yu abi, kande abi moro waarde leki san den abi. Sonten sma kan feifi oso. Yu abi wan kamra. Ma kamra san yu abi, tyari ala san san Nana Tata seni kon gi yu. Yu e nyan, yu e dringi, ala sani e tan switi. Ma yu no abi a feifi oso. San sonten, sonten Ricardo abi feifi oso. John abi wan kamra. Ma kamra John, te yu waka go ini a kamra, dyesi na wan paleis yu waka ini. Te yu poti yu futu ini a kamra, dyesi wan sortu energie, wan krakti e brasa yu hori anga lobi nanga switi. Ma te yu go a Robi na feifi oso, te yu doro dape, soso hebi witi e naki. Bam, bam, bam. Sonten yu no man tan, sonten te yu doro, sribi e kiri, yu no sabi san ede san yu psa dape. Omdat yu no sabi san Robi poti dape, en presi dape. Èn san John abi, yu e firi a waran dape direct. San mi wani taigi un brada, a no te yu si trawan abi ala sani, èn trawan a yu, kon taki yu no si, te, kon poti en so. A no te yu si trawan abi bigi sani, ala sortu sani, grontapu sani. Na ala. Yu no sabi sortu siki Robi abi. Yu no sabi san Robi mus du ala mamanten, ala bakana, ala neti. Yu no sabi fu en frow, yu no sabi fu en pikin. Yu no sabi fu en granwan. Ma te yu doro na John oso, winsi suma kon dape, te den e gwe, den e gwe anga prisiri anga lobi, a problem san den ben abi e gwe. Ma te yu go a Robi, te yu doro dape, te yu e boma, so problem. So problem e naki. Yu e siki. A dyesi taki yu mopo, a dyesi wan sma foi. Yu ferstan, brada sisa? San mi wani taki dya ini a pisi tori, toch, brada sisa. Yu musu lobi yusrefi. Èn lobi san Nana Tata gi yu, èn brasa san Nana Tata gi yu. Omdat san ede, na dati Nana Tata poti tapu yu pasi. Na dati den konfo, na opdracht san Nana Tata gi den konfo san e waka nanga yu, san de ini yu oso, kisi fu tyari yu fa den mus tyari yu. A no trobi omeni muiti yu e meki, a no trobi san yu e du. Yu no abi a kamra dati wan, ma a kamra fu en na moro switi kamra. Ferstan, brada sisa? Èn John no e lon. John e brasa ensrefi. John e meki prodo anga ensrefi na en fasi. Èn dan wan tu, brada sisa. Te yu de, te yu e si, te yu e yere, te yu e smeri, no bruya. No go aksi furu. No. Piki nomo. San yu si, san yu yere, san yu smeri. Libi na so. Èn yu mus sabi tu, brada sisa, taki yu, te yu e go didon, yu mus sabi, yu kan tan dape pe yu didon. Ma yu mus sabi tu taki yu kan gwe ala presi tapu a grontapu. Ala presi pe den konfo kan tyari yu go. Yu no musu frede. Te yu e didon, yu mus go didon nanga prisiri. Yu mus lobi yusrefi, brasa yusrefi, bribi ini yusrefi. Taki te yu go didon, mi o go si moi sani. Mi o go si moi sani, mi o miti moi, moi, moi libisama, moi konfo. Èn san mi o taigi unu tu, nanga ala grani nanga lespeki fasi, yu anu, yu ati mus krin fu ala ten. No winsi takru gi trawan. Ma efu trawan winsi takru gi yu openlijk, yu mus winsi takru gi den tu. Efu trawan naki, yu mus naki baka. Yu no mus tan snapu taki a e tyari a tra fesi kon naki leki fa den man e taki ini a Bijbel fu den Europeanen. No. Den man taki, hou je vijanden dichtbij. A wan lei. A wan lei, hori yu feyanti farawe fu yu. Hori yu feyanti farawe fu yu. Bika ini ala ten, ala dei, ala seconde, a o suku fu naki yu. Dan sanede yu wani hori en dichtbij na yu? Sanede? A wan kori. Èn daarom, brada sisa, yu leki libisama, yorka, konfo, yu mus sabi taki yu no meki no wan sma, no wan yorka, no wan konfo waka kon ini yu oso fu prati yu, fu prati a oso fu yu. Yu oso na yu buba. No meki no wan. A momenti yu du dati, yu abi problema. Yu abi problema. Want yu na yorka, yu e meki den kon, a no a konfo e meki den kon. Daarom, te wi e taki abra kroi, son kwakzalver, a e taki, a e taigi sma, den man tai den konfo fu yu. Na wan lei. No wan sma no man tai yu konfo. Konfo, yu no tai. Na yorka yu kan kisi. Yu kan drai a ede fu a yorka. Ma yu psa ini wan heri ten, a no psa direct bra fa na, zodra yu go, yu miti wan man of wan frow, èn a sem dei dati a man kon. No. A no pasa a sem dei dati. Yu o kisi boskopu na fesi. Yu o yere sani na fesi, yu o si sani na fesi. Ala den sani fu a man of a uma, yu o si krinkrin. A de na yu, yorka, no tyari yusrefi go, bika te wan sma kroi wan libisama, wan yorka, na a libisama kroi ensrefi. Omdat san ede, na en tyari ensrefi go poti. Èn a ben sabi. No meki no wan libisma, no wan yorka taki, no, mi no ben sabi. A e lei. A e lei, a wan leugens. Omdat den sma dati, den no lobi densrefi, den no e bribi densrefi, èn den lon gi densrefi. A daarom dati e psa nanga den. San dati, mensen, brada sisa. A dati e psa nanga den. Èn dan te den kon kisi densrefi, dan den no man taki moro. Dan den no man sabi, pardon, mensen. Dan den no man sabi san naki den. Èn ala sani san den du, den sabi precies. Dan den e syen. Dan den wani go kibri. Ma a lati kaba, yu no man kribi. Yu no man kribi, bika san yu lasi ini den periode dati, a ten dati san a libisma naki yu, yu no man hari en op moro, want yu lasi kande omeni sani. Omeni brada nanga sisa skoifi fu yu. Omdat san ede, na lon di yu e lon gi yusrefi, na frede san yu e frede gi yusrefi, èn san yu no e bribi ini yusrefi, san yu meki libisma prei yu, manipuleri yu, dan yu e lasi furu brada nanga sisa san ben de bun nanga yu. Pardon, mensen, ik ga weer even bij drinken, mi sani e kowru. Mensen, na watra mi e dringi. Is geen orgeade, is ook geen stroop. Even een beetje voor mijn lippen zetten, want ze worden ook leeg. Maar, luku toch, brada sisa. Fu ala grap, fu ala sani. Toch? Wi abi a sani taki wi e lon tumsi furu. Wi e lon, sonten wi e lon gi unsrefi. Ma sonten wi e lon baka grontapu. Wi e lon baka grontapu snel, snel. Ma a grontapu, wi e gersi taki a grontapu e lon baka unu. No, ma na unu e lon baka grontapu. Son libi, son brada sisa e frede taki den o misi furu sani. Efu den no du disi, den no du dati. Yu no e misi noti. Yu no e misi noti, noti, noti yu no e misi. Omdat san ede, brada sisa, ala sani san Nana Tata poti tapu a grontapu e tan. Èn yu e tan tu. Yu no e go no wan presi. Yu no e lasi noti. San e pasa na a moderniseren san a libisma e tyari kon, pe den meki, pe den broko baka. Tide den man meki wan gebouw dyaso, poti wan wenkri dyaso, a wenkri tan 5 yari, 10 yari, baka 10 yari den man broko en poti wan tra sani baka. Gewoon. Ma wan libisma, yu no kan teki en broko en, dan tyari en kon poti baka, meki wan tra libisma dape. No. A libisma te a de, te a buba no de moro, a yorka dati de e tan. Ma yorka, sonten a kan kon leki fa Nana Tata wani, a no fa den libisma e taki. No, a Nana Tata e bepaal fa yu e kon baka. Èn oten. Oten. Ini sortu vorm yu o kon baka. Ini san yu o go hankra, kon poti en so. Yu kan go hankra ini ala sortu sani san mi srefi no sabi, san mi no kan taigi. Den man e taki reincarnation. Ma na so a de. Na a tru fu en. No wan libisma kan taki ai na tru fu en. Wan sonten, sonten yu si wan, ei, na mi granmama kon baka. Ei, na mi granpapa, na wan owruman kon dape. Sonten na san yu e si, yu e denki a san den konfo sonten e poti ini yu. Ma efu a de 100% so, no wan, no wan, èn konfo no taigi tu. Konfo no taigi. Omdat san ede, san dape, a no san ben de bifo. A libisma yorka dati san kon, san un taki a kon, reincarnation san kon baka. Sonten, sonten a ben de kaba. A ben de kaba ini wan buba, ma ini wan heri tra sortu fasi baka. Omdat san ede, un mus sabi wan sani tu, brada sisa. Un no go dipi na a sani disi. Omdat san ede, wi toch, te wi e yere son libisma e taki, dan den taki abra owru fosten sani san yusrefi no sabi of kande yere fu en. Ma a yorka san e taki dape, yu sabi dati na yorka of na wan konfo e taki dape? Yu si san mi e taki toch? Dan yu no kan taki ei, na mi granpapa yorka dape, of na mi granmama yorka, of mi grantanta dape. No, want yu no sabi efu na yorka of na konfo e taki dape. Èn mi o taigi unu, na konfo e taki dape. A no yorka. Èn dan wi e meki altijd a sani dan wi e taki disi, disi, disi. Omdat, brada sisa, kon luku en so. Kon go doro nanga a frede anga lon san wi e lon gi unsrefi. Èn dan toch sonten, sonten yu no yere toch san wi e taki over a pikinnengre san kon dape, a pikinnengre san e taki dape, na mi granmama, na mi granpapa. Dan sonten, sonten dan wi e frede. Wi e denki taki ei, a pikin bigisma dape o sabi furu sani, o taki furu sani, dan wi e frede, dan wi e broko a pikin aiti. Dan yu si fa libisma e frede gi trawan tu. Libisma e frede gi trawan ini a heri tra fasi. A e frede gi ensrefi, ma a e go frede gi wan trawan, omdat san ede, sonten, sonten libisma e si taki a sma dati na wan gevaar gi ensrefi. Na leki te yu e yere son obiasma e wisi son obiasma, niet eens wisi obiasma, e wisi sonten, sonten sma, sma e wisi trawan. Omdat san ede, den frede, èn efu den frede gi wan trawan, dan wani taki den frede gi densrefi tu. Den frede dati wan sani kan pasa nanga den. Den frede taki a sma dati kan du mi sani, ma a sma no abi a denki dati, a no abi no wan prakseri fu du a trawan wan ogri noti noti. Omdat san ede, san sonten a trawan e du, en no man du. En no man du. San trawan abi, en no man abi. Dan now en e kon wan gevaar gi ensrefi, en e kon wan gevaar gi a tra sma. Want a o prakseri gi a tra sma wan ogri sani. Èn a sma dati ini ala ten o lon gi ensrefi. Ini ala ten o no bribi san a e si son leisi, o no bribi san a e yere. O bribi altijd a tegenovergestelde. Ala ten. Zodra yu e si wan sma e taki takru, lobi kosi, lobi feti, a libisma dati abi wan mama problema tapu ensrefi. Nanga libisma, nanga ensrefi. Omdat sanede a kweki wan sani ini ensrefi. A kweki wan frede gi ensrefi. A e frede ala sma. Èn a e fertrow no wan sma. Omdat sanede a e meki en. A no sma poti en na en tapu, en meki ensrefi. En puru uit ensrefi meki bikasi sanede a du dati. A no e bribi ini ensrefi. A e lon gi ensrefi. A e lon fu wan moro pikin sani, wan moro pikin sani a kan meki, a e meki en dyarusu. A luku en brada, a luku en sisa, a luku en mma, a luku en p'pa, a e dyarusu. Mi p'pa e libi tumsi bun nanga mi mma. Mi brada e libi moro bun nanga a tra sisa disi. Mi mma e luku a tra sisa disi moro bun. Mi p'pa e luku a sisa disi moro bun. A e luku a... Na so a libisma dati e poti wan sortu takru ini en. Èn a takru san a e poti ini ensrefi, a libisma dati, a no e fertrow no wan sma. Disi is ensrefi. Èn ini ala ten yu mus luku, a e lon, a e lon fu du ala sani na fasi fu de moro betre gi fu trawan. Abra trawan. Ala sani. A e feti nanga ensrefi zodanig dati yu no man sabi taki iniwan ten a de a bruya. Ma ensrefi no man si dati a de a bruya. Ensrefi son leisi no man si san a e du. Ma a de a bruya. Omdati na wan sani san a poti, na wan sani san a meki gi ensrefi. A pisi dati a e tyari kon. Èn te a tyari en kon, a tranga fu lusu. A tranga fu mopo, a no e mopo ete moro srefsrefi. Bikasi ala ten a e lon gi ensrefi, ala ten a e frede gi ensrefi. Sonten den sma dati no man sribi bun a neti, den no e sribi langa neti. Bikasi ala ten a e suku fu de moro wan trawan. De moro wan trawan, suku a moro fu a trawan. Den sma dati, den abi bigi furu manipulasi. Èn efu den feni wan, èn efu wan sma feni so wan libisma, wan kwakzalver, a e manipuleri en zodanig taki a libisma dati e bribi so tranga tapu a kwakzalver, dati ala sani san a kwakzalver taigi en, a e go du. Efu a taigi taki, ei, yu mma wisi, a e bribi. Efu a taigi taki yu tante wisi, a e bribi. Efu a taigi taki, ei, a bigi konfo fu a pranasi e bari na yu tapu, bikasi a no tru, a e bribi. A yorka fu yu mma, fu yu granpa dede, a e bribi. Omdati a brada of a sisa dati e lon gi ensrefi, e frede gi ensrefi. Den sma dati, yu kan luku ini den oso, tyari tapu gevaarlijk. Tyari ala sortu sani ini den oso. Poti ala sortu sani ini den oso. Omeni tafra, omeni disi, omeni dati, ala sortu sani ini den oso. Soso bruya. Omdati sanede, a manipulasi san a abi ini ensrefi, san a tyari kon ini ensrefi, san a libisma poti gi ensrefi tu. A e tyari alamala kon meki wan. Kon meki wan, èn na dati na wan mama, mama problema ini sowan sma. Ini sowan libisma, omdati san, brada sisa, te yu e lon baka yusrefi, er is geen einde. Want yu no man kisi yusrefi. Yu no man kisi yusrefi. Dan yu ala ten yu e lon. Yu ala ten yu e frede. Want yu no man puru a frede uit yu, want a frede de ini yu kaba. Yu no man puru en. Sowan sani fu puru sowan frede uit yu, yu abi go sidon na wan obiasama san man si, san man opo yu ai, èn yu mus de fu lusu ala sani san yu yere, san yu si, san yu smeri, san sama poti na yu tapu. Yu mus diki wan olo, beri alamala. Efu yu kan du dati leki libisama, dan yu o tapu lon gi yusrefi. Want den sani san yu e lon gi yusrefi, èn san yu e frede gi yusrefi, na san san yu meki, èn san san libisma du nanga yu, èn san san yu miti ini a bifo, ini a bifo. Dati na heri pisi san e poti yu so taki yu de so wan fasi. Want yu abi yu ede, no wan sma no lobi yu. No wan sma no lobi yu. Efu yu no lobi yusrefi, fa sma o lobi yu? Efu yu e denki taki sma e lon na yu baka ala ten, sma o du yu ogri. Na yusrefi e du yu ogri. Na yusrefi e lon na yu baka. Libisma no e lon na yu baka, na yusrefi. Want konfo e sori yu, e meki yu si, e meki yu yere ala sani. Maar yu tu, brada sisa, efu yu no man ferstan, èn efu yu no man poti ede na fasi, o fa? O fa, o fa? Èn dan tu, brada sisa, lobi yusrefi, brasa yusrefi, bribi tapu yu nana tata, bribi gi den wan san ben de bifo, bifo. Wan mu taigi wan sani, brada sisa. A no ala famiri kan taki abra den famiri. A no ala famiri e brasa densrefi. A no ala famiri e lon gi densrefi. Son famiri yu abi sonten degedege. Ini ala famiri yu abi degedege. Ini ala famiri yu abi wan san wani prei basi. Yu abi ala famiri wan san wani prei taki a abi ala sani moro trawan. Ma den e luku tu, toch. Want ini a bigin ala sani e go switi. Ala sani. Ma e go tu fa yu e tyari yusrefi. E go tu fa yu lobi yusrefi èn fa yu e bribi ini yusrefi. Yu ferstan? Èn dan sonten, sonten, son famiri e brasa, leki fa mi taki, e de brasa densrefi. A no alamala, ma yu abi sowan fu den e brasa srefi. Sowan fu den e waka so, e waka so. Èn yu kan si son leisi te son brada nanga sisa ini famiri, dan a bruya. Sonten brada nanga sisa e du sani kibrikibri. Den go a obia kampu. Yu no abi fu taigi sma. Ma efu wan famiri sani de, taigi a famiri. Piki den. Efu yu e go du sreka den bigi sama fu yu, wasi den, gi den wan pikin switi of gi den wan poku. Efu yu wani taigi famiri, a bun. Ma efu a e kon tapu famiri, wan problema de na famiri, na heri bere, a no yu wan, piki den. A no trobi efu son fu den de na kerki, ma piki den, meki den sabi. Taki luku wan boskopu san mi kisi, mi e paati na unu, efu un wani teke, un wani teke, dati na un zaak. Yu no abi taigi den so. Ma dati yu e prakseri taki mi kon piki unu, mi e lespeki unu, èn mi e bribi tapu nana tata, èn mi e bribi tapu den bigi sma fu mi. Bika efu mi no ben waka, mi no bo sabi fu kon taigi unu. Ma di mi waka, èn dan mi kon yere, dan mi kon piki unu, èn dan mi e gi unu a boskopu. Yu ferstan? Efu yu teki a sani tapu yu taki yu o du na a pisi dati, èn yu sabi taki na san de ini a famiri de tapu yu, e bari yu koko, a de ini yu oso, dan yu mus teki a pisi dati fu du san yu kan du èn san yu man du, èn du en. A no trobi suma e kon èn suma no e kon. Yu no go teki mandi, yu libi en leki fa a de. Èn bikasi ini ala ten yu wani taki yu nanga yu famiri, den pikin fu yu, granpikin, yu masra, yu frow of suma, ala sani de na fasi dati no wan degedege de, no wan bruya o de ini den later te den kon baka yu. Yu ferstan? Dan yu e du san yu abi fu du. Ma san mi wani taigi unu tu, brada sisa, wi libisama, wi alamala wani bun gi unsrefi. Wi alamala no wani lon gi unsrefi. Wi alamala wani bribi ini unsrefi èn lobi unsrefi. Wi alamala wani si ala sani waka bun nanga un pikin, un granpikin, un masra, un frow. Dan yu leki yorka mus du ala sani ini san de ini yu. Èn brasa ala san de ini yu. Èn sorgu taki san yu kan du. Èn san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri, yu e tyari kon na fesi. Yu no mus hori en gi yusrefi, no. No hori, sonten, sonten son sani yu no kan taki. Ma konfo o taigi yu altijd taki, taki disi of taki, hori disi gi yusrefi. Ini ala ten, wan son sani na fu yu nanga den bigisma fu yu. A no fu prati gi lanti. Èn san un e du tu, brada sisa, furu fu unu, un lobi prati gi lanti. Un lobi gi lanti sani san a no fu den. Un e gi lanti sani san na fu unu. San den konfo fertrow unu, ma un e prati gi lanti, èn dan konfo e kisi atibron. Un mus sabi, te un e lon na ini unsribi, un e lon gi unsrefi. Te un e feti nanga unsrefi ini sribi, un e feti nanga unsrefi. Un mus sabi a sani dati. Un mus sabi taki, te a sani dati e pasa, go sidon, go denki, go kruderi nanga den bigisma fu yu. Go luku san yu e du fowtu. Èn go luku sanede yu e lon, sanede yu e feti, sanede yu e frede. Den o taigi yu. Sonten yu e taigi taki, efu un ben sori mi kaba. Ma a mopo fu wan yesi go nanga tra yesi of mi kon fergiti. Un sori mi baka, èn te un e sori mi, sori mi ini pikin moni. Dan mi e ferstan ala sani. Bikasi mi o taigi un, brada sisa, sanede un e lon gi unsrefi, omdat sanede un no e taki nanga unsrefi. Un no e taki nanga unsrefi, furu na fa. Un no e kruderi, un no e tyari problema kon tapu unsrefi. Un e pusu un problema gwe. Un e sidon e krowru, krowru, e denki unu ede. Sonten un e krei, un e sari. No? Taki nanga yusrefi. Tyari en kon gi ini yusrefi. Èn luku yusrefi. Te yu e luku yusrefi, dan yu sa si suma e taki nanga yusrefi. Suma e tyari prakseri kon gi yu. Ma no lon. Yu no mus lon gi yusrefi. Brasa yusrefi ini ala ten san yu man. A no trobi ini sortu problema, yu mus tan bribi tapu yusrefi. Tan bribi tapu Anana Tata, bika dape a sidon. Ini ala fasi. Ini ala fasi na dape a sidon, a no de no wan presi. A yu na lusu fu ala sani. Winsi pe yu go, a lusu e mopo na ini yu. A de ini ala lusu, ala problema de, a e sidon ini yu. Dan yu mus sabi taki ala problema, ala lusu mi kan lusu, mi kan puru a problema disi san de ini mi oso. Na so yu abi fu waka. Na so yu abi fu du. Bikasi Nana Tata gi un ala sani san mus yepi unu fu san den dei nanga neti san e kon. Den wan san ben pasa, den dei nanga neti, den no kon baka. Den sani san yu ben du ini den dei nanga neti san pasa, den o dape, den o kaba, a gwe. A kan kon moro betre, ma a precies sani no kon baka. Efu yu ben feni feifi sensi tide, ini den dei nanga neti san pasa, a kan kon dati yu feni wan sensi, a kan kon dati yu tru feni 100 sensi. Ma na wan sensi of a 10 sensi san yu ben feni na dei bifo, yu no o feni en moro. Sonten yu o feni en, ma sonten a no de na fasi. Èn sonten, sonten yu mus sabi, na wroko san yu ben abi, na sani san yu ben du, sonten ini den dei nanga neti san pasa a ben de. Ma tide na dei yu lasi en, sonten a kan kon baka. Ma den dei nanga neti nanga den dei nanga neti san pasa, kon un taki den yari, no e kon baka. San pasa tide, na soso a recording san mi du tide, yu kan feni baka. Tamara, tra tamara, o no kon na san fasi. O kon helemaal tra fasi. Kande a kon moro ogri, kande a kon moro moi bij tu. Na san den bigisma fu yu o meki taki a mus pasa. Èn sonten a kan pasa a sem fasi, ma wan pisi de san e kenki a heri sani. Tide yu kan kisi wan dren, yu si wan kafowru tapu yu dyari. Tra tamara of wan wiki na baka of wan mun na baka, yu si a sem kafowru ma de ini yu oso now. Ma na sem kafowru. Na sem kafowru. Dati wani taki a kafowru e prei wan bigi rol. Ma na sem boskopu. Ma ini wan tra presi baka. Yu ferstan, brada sisa. Èn dan wan brada sisa, san mi wani taigi unu tide, nanga ala lespeki fu Anana Tata, èn gi den wan san ben de bifo, a lespeki gi den bigisma fu unu. Tan hori bribi ini yu ati. Tan bribi tapu yusrefi èn tapu Nana Tata nanga den wan san ben de bifo. Brasa yusrefi, lobi yusrefi. No lon gi yusrefi. No frede gi yusrefi. No, no. Èn libi ini wan libisama, san te den bigisma e taigi taki luku dya no bun, of dya bun. Waka nanga yu firi, èn waka san yu e yere, èn san yu e si, san yu e smeri. Èn waka anga san yu e si, san yu e smeri, èn san yu no e si. A dati. Brada sisa, disi ben blaka a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Vient, obiaman Gino Vient. Kantasi obia, en nen na Titi, kmopo fu Para, Koroni, mi kmopo, mi Koroni. Kmopo Kawna, kon taki kmopo hii goontapu. Dati na mi, mi na obia fu obia, mi na gado fu gado, mi na konfo fu konfo, mi na kaba fu kaba, mi na pofe fu pofe. Dati na san na tata poti gi mi, èn san na tata gi mi. San un abi, na san un brasa. Èn san mi abi, na dati mi e brasa. Èn san mi abi, a di dati mi e gafa. San mi no abi, mi no e gafa fu. No, srefsrefi. Èn so mi e taigi un ala leisi, un gafa gi den bigisma fu unu. A no trobi fa. A dati mi wani taki. Kon mi luku, brada sisa, san mi kan puru na tapu. Mensen, ik heb, leki fa mi taki, ik heb een heel ander soort programma en ik moet nog een beetje van bepaalde dingen gaan leren. En mi no man sabi efu mi man puru den nen fa den mus de, mi moet mijn bril even gaan opzetten. Maar ik ga proberen, met alle respect nanga sakafasi. Mi wani meki a scherm even bigi, maar ik weet niet wat ik moet doen. Of, oké, mi denki mi sluit, let me see if mi unlock. Ik ga dit even unlocken. No. Mi dus, oké, mi unlock en. En dan kan ik het even wijder maken en groter maken. Ja, oké, daar gaan we weer. Mi no man sabi efu san mi abi dyaso, mensen, maar ik ga kijken wat ik hier kan doen. Ik heb Malabalkaran 463, mi no sabi suma dati. Intuïtie van jezelf, geest moet je sterk houden. En wat is dit? En in jezelf geloven. Dat is true, san yu taki dape. Anga ala grani, anga lespeki fasi, mi tyari wan sani even, mi no man leisi. En Francie Bernstein, odi, odi. Rachel Pinas, odi, odi. Ik droom dat er twee grote leguaan en twee papegaaien in mijn keuken waren. Ik was bang voor die leguanen. Wat kan dat betekenen? Efu tu pakai de ini yu oso, anga tu leguana, èn yu ben frede gi den. Dape wi si dape taki wan frede de, wan feest dyaso. Ma sonten, sonten a no abi de wan, a no abi de wan frede, want san yu e si dape, na tu meti dape, hè. Èn ini a pisi dati, na tu difrenti meti dape. Ini a boskopu disi, mi no man taigi echt san a e de, san a boskopu disi e betekent. Maar mi kan taigi a no wan takru boskopu, omdat san ede, no wan fu den tu meti wani du yu wan sani. Den dape, dati wani taki a aanwezigheid dape, dati wani taki den kon sori densrefi. Den man taki leguan na luangu, ma no tru. Yu ferstan? Maar a kan de tu konfo, ma mi no taki a konfo. Omdat san ede, na tu meti dape. Yu ferstan? Èn a papegaai, yu sabi a papegaai sonten, sonten den kon, den tyari boskopu kon. Den konkru, yu ferstan? Èn a leguana, a wan gronkonfo dape, yu kan taki. Want a wan meti san e waka tapu a gron, a e waka na yu bontu, yu ferstan? Maar ini a pisi dati, san mi wani taigi, libi en fa a de. No go dipi ini en, luku san yu e kisi baka a boskopu disi, ya? Of san yu kisi ini a bifo. Ya? Ik moet weer naar boven gaan, want mi no sabi san mi sa. En dati mi wani taigi, grani anga lespeki fasi. Karel van der Veer, odi, odi, lespeki nanga sakafasi dape in Arnhem, odi, odi. No, na Arnhem, yu na Uiterlo. Odi, odi. Kalena, odi, odi. Fireman, Fireman, ya, odi, odi. En August Favoris, odi, odi. En dan gaan we naar Orlando. Corin de Bak, odi, odi. En dan gaan we, wat wil je, en dan hebben we Dia, oké. Diana Hiwat, odi, odi. Wat wanneer je hard vecht om te komen waar je wil, maar het loopt nooit. Je komt in een terughoudende die je niet uit kan komen. Die feit zien toch heel, heel bang voor de feit. Mi no man begrijp. No, luku toch, Diana. San yu e taigi mi dyaso, hè, mi o taigi yu wan tori dya, hè. Yu e feti doro pe yu wani doro, ma yu no e doro. Ma sonten, sonten, a fasi fa yu e feti, yu si, yu e feti. Èn a feti a no wan bun sani. Yu no mag feti doro pe yu mus go. Sonten, sonten, konfo o taigi yu, èn o sori yu fa yu wani waka. Want a feti san yu e feti, sonten, sonten a no wan bun feti yu e feti. Of sonten, sonten yu e feti wan feti, ma kande a no yu feti yu e feti. Yu e feti wan tra sama feti. Yu ferstan? Èn yu e feti fu doro wan presi pe, leki fa mi taki, a no yu presi, yu no mag doro dape. Of yu e feti a feti verkeerd. Yu e waka wan pasi sonten, sonten yu no mus waka. Yu e du san sonten, sonten san yu no musu du. Dan sonten, sonten yu no doro dape noiti. No. Sonten, sonten a no sani fu yu, yu no e arki yusrefi. Yu e taki yu o du, ma yu no e du. No. Yu wani du, ma te a kon tapu a pisi fu du, yu no e du, yu e libi en so na fa. Yu ferstan? A dati na wan pisi san yu mus wroko na yusrefi. Èn yu mus tapu, wan bigi sani mi o taigi yu, yu mus tapu poti anu. Kon poti, yu mus tapu fu langa yu anu gi trawan. Tide na dei yu abi langa anu go gi yu. Langa anu go gi den bigisma fu yu. Brasa den bigisma fu yu. Èn bribi ini den bigisma san den sori yu, san den meki yu si, yere taki. A dati na yu bigi problema san e pasa nanga yu, sisa. Dati mi wani gi. Ik moet weer helemaal naar boven gaan, omdat a sani disi e gwe baka helemaal. Dan mi o taki baka. Sisa Diana, disi na a pisi san mi wani gi yu. Maar we kunnen praten op een van die dagen, ja. Dan mi sa leg yu moro bun uit. August Favorus, odi, odi. Regilio Wellington, Gili dape na ini Rotterdam, anga Willy nanga Boy, odi, odi. Orlando Koronsebach, odi, odi. Ernie Willem, odi, odi, dape na Aruba. A sani disi e go gevaarlijk verder. James, odi, odi, brada, ik droom dat ik u zag staan voor me, voor een bak en dat ik moest komen en toen werd ik wakker. Oké. A moi tori, brada. San yu gi mi dyaso, brada James. Omdat san yu si dape, na mi toch. Ma no mi na den konfo, na konfo fu yu. Na fesiman fu yu si. Èn san a man sori yu, taki yu mus wasi wan watra. Èn yu sabi tu taki yu mus wasi wan watra. Yu ben pramisi yu sani, a sani dati langa ten kaba, san yu no du. Dan mi no kon taigi yu, a tyari a fesi fu kon fu mi, fu sori yu dati. Brada, go du san yu mus du. Go du san yu du. A bun, lespeki fasi. Rachel Pinas, odi, odi. Winston Johan, odi, odi. Odi, meneer Gino, kunt u me met deze droom helpen? Ik heb gedroomd dat alleen maar slangen in zak op het erf van ouderlijk huis. Wat betekent dat? No, brada, sisa. Te yu dron abra sneki. Sonten, sonten a kan de dagwe sneki. Ma sonten, sonten a kan de feyanti. Èn yu ben si den ini wan saka. Yu ferstan? Yu musu go, toch, aksi famiri, toch, fu yu ouderlijk huis, suma of yu mama of yu papa dape, taki san pasa ini a bifo. San e waka ini a famiri, san e trobi a famiri. A dati a fu go fende uit. Yu ferstan? A dati mi wani gi, lespeki grani. Rachel Pinas, odi, odi baka. Winston Johan, odi, odi, meneer Gino, kunt u me met deze droom? Maar ik heb een droom dat allemaal, oké, ja, mi du, papa, baba. Oké, dan gaan we naar Robbie Morgenstern, odi, odi, brada, lespeki grani, saka fasi. En dan hebben we Tyron. Wat betekent dat je altijd hoofdpijn krijgt, maar in jouzelf weet je dat het met een hoofdpijn is? Wat? Wacht even. Oké. Wat betekent dat je, wait a minute. Wat betekent dat je altijd hoofdpijn krijgt, maar in jouzelf weet je dat het niet een hoofdpijn is? Luku, efu ala ten yu e kisi dati toch, a kan de sonten na buba tu, dati na belangrijk, go luku efu na buba. Go na den European datra, go luku efu yu brudu na loktu, of wan sani de nanga a buba. Sonten sonten te yu e kisi dati, a kan de taki wan problema de na oso fu yu anga den konfo, a oso fu yu na yu buba, na den konfo, pe den konfo de anga yusrefi. A kan de iniwan sani. Daarom toch yu musu go luku ini den dei anga neti san pasa, sortu boskopu yu kisi èn san yu si ini den boskopu fu yu. Want a leki fa mi taki toch, tyari kwetiman datra fosi, èn dan yu e luku den boskopu san yu kisi na dei anga neti. Want a ede dati, sonten sonten a kan de taki, leki fa mi taki, yu e feti anga yusrefi, ma a kan de sonten sonten, a kan abi taki wan famiri problema e waka nanga yu. San e gi a ede dati dati. Ma a kan de tu taki a ede dati fu yu, a no de ini yu oso, a e kmopo fu dorosei kon. Fu sabi tutu san na en, a wan luku yu abi fu luku. Dan luku o taigi yu precies. Ma fosi mi go na datra fosi, luku san efu na wan problema na san de na a buba fu yu. Ya. Odi, odi. Ik heb, is het JAR Evi, odi, odi. Ik weet niet hoe dat is. Rachel Pinas, odi, odi. Winston Johan, odi, odi. Èn mi go a loktu baka fu go luku baka, want a sani mi e lon op. En dan, en Regilio, Winter mi taki ba, en Williams, Robbie Morgenster, Robbie Morgenster is top, grantangi brada. Moi tori, moi tori. Bigi odi brada Kino, nanga titi, respeki grani, beeld en geluid is top. Moi tori, mi breiti fu a tori dati, mi wroko en moi tranga. En nog even na tu wan bepaalde kleine, dus mi go wroko tu. Anga dati na dati. Tyron, Diana Heward, Romano, Suriname. Brada sisa, disi ben de a pisi fu a konfo na wi sani. Hopelijk is alles goed, rustig. En mi e taki un alamala grantangi, mi no abi furu sani, kan de de, ma mi no man kisi alamala. Maar zo gezien, zo gedaan gaat alles heel goed in a pisi disi san mi du tide. En san mi go meki wantu tyentyi tyentyi ini a program san mi abi. Ma mi e taki un alamala grantangi, ala lespeki fasi di un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Ik moet dit even weghalen, dat mijn scherm weer klein wordt. Mi e taki un alamala grantangi, ala lespeki fasi di un teki a ten, di den kon gi un a ten fu kon na fesi a telefon, na televisie, a radio, fu arki a program A Konfo na wi sani. Mensen, ik groet, mi e bari un ala lespeki, wan saka fasi ini a sonde disi, vandaag is 28 juni 2026. Odi, odi, odi!